Yaqha yatiyäwiraki sarantayañäni, kullaka Maricruz Méndez, directora de aka Hospital Holandés tuqitxa sawayarakiwa, jichhakamaxa 90 enfermos aka renales tuqita ust'ata jila kullakanakawa vacunaxa katuqawayapxi sasinawa arst'awayaraki. Sí, en el hospital han recibido todo. Ukhamawa, aka qullañ utanxa taqi renales tuqita ust'ata marka markachirinakaruwa vacunasiwayaraki. Kunatixa aka qullañ utaxa hemodiálisis tuqinirakiwa. Ukhamaraki kawkiri marka markachirinakatixa oncológico tuqina jikxatasipki jupanakasa vacunxa katuqawayapxarakiwa. Aka qullañ utaruxa kunaymani markanakata purinirinakawa qullayasirixa jutapxaraki. Ukhamaraki Altupata markana distritos municipales tuqix utjki, uka tuqin jakiri marka markachirinakarusa aka qullañ utaxa yanapt'arakiwa. Jichhakamaxa 90% renales ust'ata marka markachirinakawa aka qullañ utanxa vacunxa katuqasipkaraki.